Федорович Назаров биһи нэһилиэккэ Өлөчөй анал көмөлтө оскуолатын интернаты туруорсан элбэх сыратын биэрэн, билигин нэһилиэк туруктаах буоларыгар кини хаамай тирэх буолла. Аҥардас бу оскуола баара элбэҕи этэр уонна көрдөрөр. Дмитрий Федорович ылыннарыылаах уонна сиэрдээх тыллаах-өстөөх, тэрээһиннээх, үлэлээх-хамнастаах, дьоҥҥо-сэргэҕэ ытыктанар уонна биһиги сүгүрүйэр киһибит этэ. Барытын түмэн биир тылынан этэр буоллахха, Дмитрий Федорович бэйэтин кэмин ирдэбилигэр эҥкилэ суох эппиэттиир салайааччы уонна дьиҥнээх коммунист этэ. Олохтоохтор ахталларынан үлэтин саамай күүрээннээх кэмнэрэ Өлөчөй көмөлтө оскуолатыгар дириэктирдиир кэмигэр ааспыта. Киһи быһыытынан сэмэй, арбанары сөбүлээбэт, отой сөбүлээбэт чиэһинэй үлэһит киһи этэ. Кини нэһилиэк үлэтигэр, нэһилиэк олоҕор уонна үлэтигэр бэйэтин общественнай үлэтинэн хаамай күүс-көмө, тирэх буолбута. Элбэх сылларга партийнай тэрилтэ сэкирэтээринэн, пропагандиһынан, лекторынан, утумнаахтык үлэлээбитэ. Хас субботниктары үрдүк таһымҥа уонна тэрээһиннээхтик кини ыытара. Ону биһиги нэһилиэк олохтоохторо бары кырдьаҕастыын, эмэнниин, оҕолуун, уруулуун барытын киниэхэ үрдүктүк сыаналыыбыт. Эдэр сааспытыгар биһиги кыһыл былааҕы кэмэ суох былакааттары, мэтириэттэри күөрэччи тутан парааттыырбыт үчүгэй да этэ, уоттаах-күөстээх тыл этиитэ, ураа хаһыы ньиргийиитэ биир ньыгыл күүс буолан үлэҕэ-үөрэххэ угуйара, эйэлээх олоххо күөрэччи уонна патриотическай өй-санаа баһыйара. Бу кэмнэри партийнай тэрилтэ сэкирэтээрэ Дмитрий Федорович иилээн-саҕалаан ыыппыта. Мин санаабар, кини Алтан нэһилиэк сайдарыгар бэйэтин туспа суоллаах-иистээх кылаатын килэрбит, дьонун-сэргэтин туспа ылан уонна саамай кини билигин бу дириҥ өйдөбүлүнэн кини сыаналыыра уонна билигин даҕаны дьоно-сэргэтэ кинини ытыктыыллар уонна убаастыыллар, сүгүрүйэллэр кини аатыгар Дмитрий Федоровичка.